This is kuş dili, also known as the bird language. It allows complex conversations over long distances without using words. Hepsini anlatabiliyorum. Telefona nasıl cevaplaştığında birbirine konuşup da hani ayağının dibinde gibi nereden nereye de arkadaşınla konuşuyor. Aynı öyle konuşursun ıştıkla. Bu 300 yıldır konuşuluyor. For centuries, farmers in Kuşköy have kept livestock and produced various crops. They originally began using the bird language so they could quickly communicate with each other over the hills while they worked. Similar to Morse code, the bird language transforms the full Turkish vocabulary into varied pitch frequencies and melodic lines. Parmaktan parmağa değişir bu dil. Ha bu baş parmaklarım kalın çıkardı sesi. Böyle. Küçük parmaklarımın ince olduğunun sesleri. Dilden çağırdığında biraz ince çıkar sesi. İnce ses çıktığında tam uzak mesafeye gitmem. Kalın ses uzak mesafeye gider. Biraz daha uzağa geçsin dersen büyük parmağınla yaparsın. Hani şeyinle böyle. But the bird language is slowly disappearing. Aşağı yukarı köyümüzde 100 kişi ise 50'si konuşuyor bu dili. Telefonlar çıkandan girip çokları bunu hani daha konuşmuyorlar. But Madzes's whistling is still going strong. Biz hani yaşatmak istiyoruz bu dilimizi ve benim hani bir kültürüm, bir mesleğim gibi elimde çocukluktan beri gelen bir şey. Ben seviyorum hani sevmeye de devam ederim.